Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi ya Sayyidina Muhammad. Dasturukum ya ahlan nur, dasturukum ya sahibal wilayah. Al-Fatihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam ali baitil kiram. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'amillahil mutawatirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa qarrim wa 'azzim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa walah ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Allahumma qina minal fitnah bima waqaita bihi salihina min ibadik. Hasbi Allahu lidini, hasbi Allahu lima ahammani, hasbi Allahu liman bagha alayya, hasbi Allahu liman hasadani, hasbi Allahu liman kadani bisu, hasbi Allahu indal maut, hasbi Allahu indal mas'alati fil qabr, hasbi Allahu indal mizan, hasbi Allahu inda sirat, hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Khasyiin wal khasyiat jamaah pengajian ba'da salati subuh Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah kita bersyukur di penghujung Ramadan ini bisa kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ibadah-ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan-kekurangan yang kita miliki disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini menjadi asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat dan tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui dunia dan akhirah. Demikian pula kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah kita, keluarga kita, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, bahkan orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan pula asbab dari apa yang kita lakukan ini menjadikan saudara-saudari kita yang saat ini tengah berhajat, hajatnya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, ma'al lutf wal afiyah, yang punya urusannya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala, ma'al lutf wal afiyah. Dan saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, mudah-mudahan penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehariban pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'i tabi'in ila yaumiddin. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Kita menyambung ini pengajian tetap kitab apa yang kita baca dari pertemuan-pertemuan sebelumnya. Kita tabarukan, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi ilmu yang manfaat buat kita dan anak cucu keturunan kita dunia dan akhirah.
Sin wa khasiyat rahimakumullah. At-targhibu bi salatil istisqa wal kusuf wa tarhibu min qaulil insan mutirna binaui kadza wa kadza. Ini bab sambungan dari kitab ini yang kita bicarakan pada pertemuan yang lalu adalah motivasi di dalam sembahyang istisqa. Ini yang pertama. Nah, ini ada tata caranya sembahyang istisqa. Ini minta hujan. Karena apa? Karena hujan ini misalnya 7 bulan sudah kada turun-turun, sehingga binatang matian, manusia empat mati juga karena kemarau yang panjang. Nah, baru disunahkan kita salatul istisqa, minta hujan. Amun masih kuini bakambangan, hayam masih behin taluan, sampai yang istisqa lebay keren yang itu. Sekalinya sampai istisqanya pulang basi, pulang imamnya berkipas angin, hulut ini. Nah, ini terlalu mudarat karena hujan ini sangat panjang, tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, itu insya Allah pada pertemuan atau fikih guru-guru yang lain membahasnya. Khutbahnya pun berbeda kayaknya. Bilanya pas waktu doa kayaknya nah berbalik khatib ini untuk menghadap kiblat. Nah, berdoanya. Nah, jadi saraba dibalik, baju jangan bang. Nah, ini dan ke tanah lapang, hayam dipisah anaknya lo indungnya supaya karangiakan. Nah, ini ada tata caranya. Puasa sebelumnya diperintahkan. Ini. Ada ini belum sampai yang istisqa di wawarong dudukan dah 3 bisa nguring habis. Ini kan ada penceklik apa lagi nenek. Nah, minta mudahan dapat rahmatnya Allah. Kemudian wal kusuf. Nah, ini kusuf ini gerhana matahari. Kalaunya khusuf itu gerhana bulan. Nah, ini kan hari ini nih gerhana matahari. Diawali gerhana ini untuk wilayah Banjarbaru ini mulai jam 10. Oh, ini jam 10 dan berakhir kurang lebih jam 1. Nah, jadi habis zuhur kayaknya boleh ini sembahyang istisqa. Sembahyang kusuf gerhana matahari. Boleh ini. 3 cara sembahyang gerhana ini. Baik gerhana bulan maupun gerhana matahari. Ada 3 cara. Yang pertama caranya adalah sembahyangnya ini setelah Fatihah, dan umpama berjamaah. Ini cara pertama, berjamaah misalnya. Nah, setelah Fatihah imam membaca surah, tak panjang sedikit ini surahnya. Umpama wasyamsi waduhaha, minta aja. Nah, setelah itu makmum membaca Fatihah. Ya kalau tah baca Fatihah. Kemudian ruku. Nah, rukuknya dipanjangi kena. Dipanjangi umpama bacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdihnya 9 kali. Nah, kemudian sami Allahu liman hamidah imam, sami Allahu liman hamidah makmum, membaca Fatihah ulang imam. Nah, baca Fatihah ulang. Nah, surahnya tahandap sedikit pada nang pamulaan tadi. Misalnya walaili idza yaghsha. Itu ruku. Nah, rukunya ini tahandap pulang tasatumat pada nang pertama tadi. Misalnya tadi 9, nang ini 7. Subhan rabbil azim wa bihamdihnya sami Allahu liman hamidah hanya sujud. Jadi 2 kali ruku. Bangkit pulang rakaat kedua, Fatihah ulang imam, makmum mendengarkan. Habis itu imam pulang membaca surah, tandap pulang badan yang tadi di atas rakaat pertama umpama wadduha. Nah, imbah wadduha tuntung imam membaca wadduha, makmum baca Fatihah, ruku. Nah, rukuknya tahandap
pada nang pemulaan. Nah kayak apa? Nah misalnya 5 bangkit pulang pada ruku, baca pulang Fatihah, makmum mendengarkan, imam habis itu imam nih, nah habis membaca Fatihah membaca surah nang tahandap pada wadduha, misalnya alam nasrah. Nah ruku pulang tahandap pada nang 5 tadi, umpama 3. Nah minta hanyar bangkit pulang iktidal, jadi 2 kali ruku. Nah hanyar sujud, duduk antara 2 sujud, kemudian sujud, kemudian tasyahud akhir, salam, lalu khutbah. Nah isinya khutbah di gerhana matahari dan gerhana bulan ini dituntut satu, supaya jamaah kaum muslimin ini memperbanyak istighfar. Yang kedua, supaya banyak melakukan amal soleh. Yang ketiga, supaya bertaubat atas dosa dan kesalahan. Itu isi khutbahnya. Nah, habis khutbah 2 kali khutbah nih, tuntung bubar. Ini cara pertama. Cara yang kedua, sambahyangnya kayak nang tadi, kada bahu khutbahan dan kada berjamaahan pun boleh. Oh, jadi ini kita artinya hari ini karena puasaan jadi kada bahu khutbahan. Jadi sampai yang gerhananya kita tetap caranya ruku 2 kali. Nah ini cara yang kedua, karena khutbah bukan rukun seperti sembahyang Jumat dari sembahyang gerhana itu tadi. Nah cara yang ketiga ini paling ringan. Kayak apa caranya? Nang kayak sembahyang sunat biasa kan, jadi boleh kayaknya di rumah. Nah kayak apa sembahyang sunat biasa? Kayak pian sembahyang sunat subuh tadi. Rakaat pertama Fatihah, imba Fatihah nih hanyar kuliah surah favorit, surah tahan dipukul tahan dipahat. Nah rakaat kedua imba Fatihah qul huwallahu ahad, salam, menempati pian sudah sembahyang gerhana matahari. Kada bawa khutbahan ini. Waktunya apabila? Nah waktunya mulai jam 10 hari ini. Kada kawa jam 10, jam 11. Kada kawa jam 11, jam 12. Kada kawa jam 12 himbah sembahyang zuhur. Kada kawa himbah sembahyang zuhur paraya. Nah minta kada bapaksaan ini. Karena sunnah. Nah kayak itu tuh pahamnya sakunelah. Amun kita bagamataan nang ini kada baca pulang kitab ini kena. Jadi gawe aja ini kayaknya ibu-ibu di rumah. Andai kata kita kada menggawe berjamaah ini, gawe aja di rumah. Kada perlu bawa khutbahan. Kalau orang laki kayaknya naik ke atas ranjang, assalamualaikum, kada perlu. Karena lain rukun. Nah minta. Berbeda lawan Jumaat. Kalau Jumaat khutbah itu rukun dan isi khutbahnya tergantung keadaan. Bilanya bulan Muharram khutbah nih. Nah pas berjumpa dengan momen hari Asyura nang dikupas. Pas momennya misalnya Maulid Rabiul Awal, nah tentang Rasulullah. Pas bulan Rajab tentang Mi'raj. Pas bulan Ramadan keistimewaan Ramadan, pas bulan Syawal keistimewaan puasa 6 misalnya. Jangan coblos nomor 3 itu bubun KPO. Nah ini isi khutbah. Nah kayak itu juga kayaknya sambahyang hari raya. Nah ya amlah tasimpang amnah. Ada apa juga kita ya kalau nih sambahyang hari raya 3 cara juga sambahyang hari raya nih 3 cara. Kayak apa caranya? Nang pertama, nang paling abdal sambahyangnya ma'al khutbah. Nah, cuman khutbah tetap lain rukun juga. Nah, kayak apa? Nah, sambahyangnya rakaat pertama yaitu imam dan makmum mengucapkan takbir 7 kali. Di mana tempat
tempatnya takbir ini ba'dal iftitah qabla ta'awuz. Sesudah membaca dua iftitah sebelum membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu tempatnya. Nah, jadi Allahu Akbar umpama udah iftitah nih 7 kali. 7 kali. Nah, salam. Nah, rakaat kedua pulang 5. Salam hanya khutbah. Nah, isinya khutbah Idul Fitri nih nang sangat dituntut oleh khatib berbicara tentang zakat fitrah. Nah, itu aja nang paling dituntut. Jadi jangan lawas-lawas kena timbul saya kung khatib lagi ada orangnya belikan. Nih, nah kalau Idul Adha nang dibicarakan urusan kurban. Nah kayak itu tah anuannya. Nah ini rakaat nang pertama 7 kali takbir, tempat takbirnya himbah iftitah sebelum a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rakaat kedua, nah sebelum membaca Fatihah, salam, himbah salam, maka khatib khutbah. Ini cara nang pertama. Cara nang kedua, nang kayak tadi pulang, nang kayak tadi takbirnya 7 kali rakaat pertama, habis itu Fatihah, habis itu surah, rakaat kedua 5, Fatihah surah, salam kada bahu khutbah. Nah ini cara nang ketiga, nang kaya sambil yang sunat berjamaah kada, seorangan bahutbah kada, betatakbiran kada. Nah, kenapa gerang? Karena takbir itu ziyadah, tambahan. Jadi andai kata imam nih lah usali sunatan li'idil fitri raka'ataini imaman lillahi ta'ala Allahu Akbar, jadi imam Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah qurata wa asila sampai wa ma'ana min musyrikin inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu dzalika umirtu wa ana minal muslimin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ingatan takbir imam. Mungkin imam ini sama laman demah narima zakat fitrah kada taguring atau kamu akan mengarang khutbah kayak apa nang bagusnya nek sampai subuh lalu kada kaganaan lagi bertakbir. Jangan kacau di masjid ini, jangan kacau, berarti sia-sia kita sebulanan pengajian di sini. Sah jangan imam nang penang ini jar bid'ah sama sekali. Nah iya am kacau am. Jangan, karena takbir itu sunat hukumnya. Bersujud sahwi lah bila ada ingatan, kada bersujud sahwi karena takbir ini lain sunat abad. Nang sujud sahwi itu ketinggalan sunat abad. Kalau ini imam menini membeta tinggal maka sujud sahwi musakat tapi ini ya. Jadi kada bersujud sahwian. Nah, amunnya rakaat pertama sudah tertinggal takbir 7 ini, tertinggal. Nah, rakaat kedua kada perlu lagi bertakbir. Tertinggal udah. Jangan lagi kalau rakaat kedua mentangan di sini tertinggal lalu bertakbir 5. Itu mana ini wahanam. Nah, minta. Udah dapat dipaham gini. Nah, makmum bang dapat hanya 4 maka 7 imam sudah bismillahirrahmanirrahim gugur dah tempat sunatnya karena sudah ada Fatihah. Jangan ditambahi, amun menambahi takbir belahin pada imam, amun kada niat muparakah bisa batal. Jadi berapa kulihan saya itu bang dah imam menanggungnya kena. Dan ini bisa dipaham. Nah, kayak apa bang umpama pulang waladdallin amin maka diingetan takbir tadi jadi imam iya amnah mauknya aku nena maka berpulang umpama deh kan diingetan takbir kamu kan sama laman kada singguringan kayak apa ini aduh jangan berbatal harap kayak apa. Nah, ujar kaul jadid
Madzhab Syafi'i, dan ini muktamad, jangan lagi bertakbiran, sambung aja lagi surah. Makmum jangan kacau juga, tagur menagur, jangan. Nah ini, nah napa ini tak simpang sini kita lah, kada apa juga ya kalau nih, ini kaul jadid, ada kaul kadim kada, tapi namun tamat kaul jadid, ada kaul kadim, Mbah Amin tadi kagenakan belum bertakbir, maka takbirakan pulang 7 kali Allahu Akbar, tapi Fatihah nang tadi batal kada di AC. Nah jadi mbah 7 kali jangan langsung rukuk, tapi ulangi pulang Fatihahnya, Bismillahirrahmanirrahim, itu kaul kadim boleh ini. Tapi yang paling bagus tadi kaul jadid, kada perlu lagi bertetap biran. Ini cara nang kedua. Nah sambahyangnya seperti itu 7 lawan 5 kada bahu khutbahan. Cara nang ketiga kada ada bahu khutbahan, kada ada bertakbiran, nang kaya sambahyang sunat biasa. Usali sunatan ya idil fitri rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Bismillahirrahmanirrahim, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa lakum dinukum waliyad. Allahu Akbar, Samiallahu liman hamidah, rakaat kedua amin, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ruku', i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, lalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tasyahud akhir, assalamualaikum. Sudah menempati sampai yang sunat Idul Fitri. Nah, pilih namanya pian, aku memilih nang 3, nang nomor 3 aja, ayo aja juga. Cuman kan ada lagi siar kosongan masjid. Nah minta, jadi kada ada jalan untuk ada sembahyang ini. Mudahan kau dipaham ini nah, namanya kada paham mengantuk ini nah. Ini pikih nih. Jadi jangan tumbur kena lah. Kalau kena tetamu nih di sini kada bertakbiran imam, langsung Fatihah aja. Imamnya pulang jangan tercagal. Iya jangan menyumpani benar. Kan ada menyumpani ini. Besengaja gin ditinggal besengaja. Aku jangan kada bertakbiran nah. Ya tuh tetap sah. Kayak apa amunnya pian pang masbuk sarakaat. Masbuk, nah amunnya masbuk sarakaat, nah menambah tatap takbir 5 karena pian rakaat kedua. Nah minta kada betul takbiran kayak tadi pak, sah tadi udah. Nah, bisa jadi jangan daur lagi urusan tertinggal takbir ini nah di masjid kita nih nah. Kalau ini aur imam itu aja nang dipandir, tapai kada tambahkan lagi, apam kada tambahkan lagi, luput ngarannya. Maklum lah imam nih manusia biasa ya. Kalau sidin ya Allah mana rime jakat fitrah sidin, mana di mamai bini jadi turun nih nah, mana payang kurang guring sidin, lalu Allah asanan. Amin tuh. Nah masalah khutbahnya tadi, kalau khusub atau khusub tadi dituntut ini mau nyuruh kaum muslimin untuk istighfar, memperbanyak amal saleh dan memperbanyak sedekah. Israk sudah nah, belum terbaca lagi nah bahiyam nah. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara. Surah Nuh kalau nih ayat 10-11 yang artinya wallahu alam. Ujar Nabi Nuh, kaumku termasuk kita, karena Quran ini diturunkan untuk kita, mintalah ampun rabbakum kepada Tuhan kalian. Apa gerang istighfar itu? Istighfar itu talabul maghfirah, minta ampun. Nah kayak apa maghfirah Tuhan ini lawan kita, amun kita dapat ampunan Tuhan nih kayak apa? Nah ujar para ulama, 1 penghapusan dosa. Jadi dosa kita ini dihapus. Ada lagi
penghapusan kesalahan kita kada ada lagi. Nang kedua, penghapusan hukuman. Nah ini jadi mudahan kita ini diampuni Tuhan. Apalagi di tengah malam ini kan kita malam nih bangunan ngeluh nih, no dipuji Tuhan Bapak Ibu bila tengah malam ini kita beristighfar kepada Allah. Jadi tengah malam itu di samping tahajud wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak, apa yang paling abdal yang kita lakukan tengah malam itu yaitu istighfar, minta ampun. Ini yang paling abdal. Ujar para ulama bila tengah malam itu tengah malam itu kita hendak beristighfar kepada Allah, diawali dahulu dengan kalimat ya Rabbi amartani, wahai Tuhanku, amartani pian menyuruh ulun, fa'ata'tuka maka ulun taat atas perintah pian. Ya Rabbi amartani fa'ata'tuka, pian menyuruh fa'ata'tuka, ulun langsung taat, siap gerak Tuhan. Nah, apa fa'ata'tuka? Haja sahra, pada ini sahur, pada ini tengah malam. Jadi ya Rabbi amartani fa'ata'tuka haja sahra, ini sahur, paghfirli maka ampuni ulun. Nah ini dulu. Jadi bilanya tengah malam jam 2, jam 3 kita nih. Nah bangun kita sampai yang tahajud ibu, sampai yang tahajud bapak. Nah lalu duduk. Nah lalu berucap dahulu ya Rabbi amartani fa'ata'tuka hada sahra paghfirli. Hanya nang kita baca Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim 70 kali kah? Ini sangat mujarab. Maka bilanya ini kita lakukan dan ini di tengah malam, maka fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Hidup kita, rumah tangga kita bakal makmur dunia dan akhirat. Kayak apa tadi anunya? Nah ini cocok dicatat, ditulis, fotokopi, jual. Selambar 5.000, jadi duit ini. Asa kata suah mendengar aku jar, hanya aja juga pian pada dengar. Di tengah malam nih, nah ini israk deh, sama aja kita nih pada kurang guring juga. Enggak. Apa tadi? Ya Rabbi amartani fa'ata'tuka hada sahra paghfirli. Hanya Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim 70 kali misalnya. Maka kita termasuk dalam ayat Al-Quran wabil ashari hum yastaghfirun. Semua penduduk langit dibanggakan oleh Allah, lihat Fulan bin Fulan hambaku minta ampun kepadaku, maka semua dosa kita terhapuskan, kesalahan kita terhapuskan, hukuman ditiadakan. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Kita sambung lagi nah. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqal kharajan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutawaddian mubtazilan ay mutabazzilan mutakhasyian mutarassilan mutadarrian fa shalla rak'atain kama yusalli fil id lam yahtub khutbatukum hadih. Kan jadi Nabi ini keluar dalam keadaan mutawaddian mutadzallila. Maksud mutadzallila itu ujar pensyarah hadis yaitu dalam keadaan merasa hina, kemudian mutarasilan dalam perlahan, kemudian mutadarrian penuh harapan. Lalu Nabi sembahyang 2 rakaat sebagaimana sembahyangnya di hari raya. Nah, ini maksudnya ini
istisqa. Nah, kemudian dan Nabi tidak berkhutbah akan khutbah kalian nangkai hari Jumat kada ya berdoa bepaling. Anil Mughirah ibnu Syu'bah radhiyallahu anhu qol in kasafati syamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma mata Ibrahim. Pernah terjadi gerhana matahari pas waktu meninggalnya anak sidin nabangaran Ibrahim. Makamnya di Madinah ini. Anak Rasulullah dari Juwairiyah, dari Mariatul Kibtiyah. Ini. Lalu ketika itu bertepatan wafatnya Sayyiduna Ibrahim ini, terjadilah gerhana matahari. Jadi hari ini kita dituntut benar nih, amunnya kawa sambayang nang kaya nang biasa tadi aja udah kadosa nang 2 kali rukuk nih teh. Usali sunatan li kusufi syamsi atau kadosa nang itu gini Mbak Allahu Akbar. Di dalam Allahu Akbar saja kok sampai yang sunat gerhana matahari 2 rakaat karena Allah. Iftitah Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun. Dikatakan lakumnya enak ada betamuan lakumnya abud dinukum walihadin Allahu Akbar. Nah rakaat kedua Fatihah baca Qul huwallahu ahad. Ruku itidal sujud duduk terus sujud salam betasyahud istighfar ka satu tumat Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Kenapa? Matahari yang begitu gagahnya mampu digerhanakan oleh Allah, apalagi sekecil aku. Tuhan kada akan peduli kalau kita bakasnya sugih jadi miskin, bakasnya sehat jadi sakit, bakasnya alim jadi kada alim lagi, bakasnya bermanfaat kada dimanfaatkan orang lagi, bakasnya macam-macam. Allah lebih mampu lagi dari itu. Matahari namanya itu gagahnya mampu Allah gerhanakan, apalagi kita istighfar kita kepada Allah. Nah minta kita lalu pakalan nas ing kasapati syamsu limauti Ibrahim. Nah jar nusia gerhana matahari Rasulullah gara-gara Ibrahim wafat. Nah pakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syamsa wal qamar ayatani min ayatillah. Matahari dan bulan adalah 2 tanda kebesaran Allah dari kebesaran Allah. La yang kasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Kada ada hubungannya jar Nabi antara kematian dan kehidupan seseorang dengan gerhana kematian. Minto. Lalu ujar Nabi lagi, fa idza ra'aitumuhuma, apabila kalian memperdapati 2 gerhana ini, baik gerhana matahari atau gerhana bulan, padullah wasallu, bermohonlah kepada Allah dan salatlah hatta yang kasifa mabikum, sampai Allah menghapuskan, menyibak penderitaan yang kalian alami. Oh, jadi kabul doa ini. Oh, berdoa. Yang paling penting minta ampun. Karena bila kita ini dapat ampunan malalar nang lain, yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, macam-macam istighfar. Wa indal Bukhari wa sallu hatta tanjaliyas syamas, Nabi sembahyangan sampai tersibak matahari, artinya sampai gerhana. Walaysa inda Muslim in kasafati syamsu li mauti Ibrahim. An Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala isra sama ay matar minal lail hal tadruna madza qala rabbukum lailah qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala Allah asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Nah malam tadi jar Nabi bakas hujan di langit, kalian tahulah apa nang difirmankan Tuhan malam tadi waktu hujan itu. Nah jar sahabat berataan Allah lawan Rasulnya aja nang tahu. Nah ujar Nabi pagi-pagi jar Tuhan berfirman malam tadi waktu hujan turun itu, jadilah dari hambaku ini bisa mukmin dengan aku dan bisa kafir. Itu jar Nabi firman Tuhan malam tadi, sahabat gue. Fa'amma man qala mutirna bi fadlillah wa rahmatih fadzalika mu'minun bi. Apabila ada yang mengiktikadkan dengan kalimat
kita dihujani Tuhan dengan anugerah dan rahmatnya, maka itu orang beriman lawan aku, ujar Tuhan. Kafirun bil kawakib, itu kafir dia dengan bintang gemintang. Wa amma man qala mutirna binawi kadza wa kadza bahwa kafirun bi mu'minun bil kawakib. Tapi ada pulang sebagian manusia ini mengatakan kita dihujani karena bintang anu. Kada boleh itu. Ini karena bintang anu pang jadi hujan nih, kada boleh itu. Maka bila itu ujar Tuhan nang diucapkan hamba, apalagi diyakininya, maka dia kafir dengan aku dan beriman dengan bintang gemintang. Kada boleh. Rawu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wan Nasai. Sama juga ini jar bunyi halang nih jar ada nang mati nih. Sama aja juga. Ada nang mati. Kada berbunyi kehalang ada nang mati juga. Ini gara-gara kungkulai ini jera ada di geruman ini lo ada nang mati nih. Makanya imbanya bujur nih tuh imbanya iblis ketujuh. Ini iblis ini bahaya amnah anu kada jadi ampiannya kita. Iblis ini dia akan masuk ke dalam titik terlemah manusia. Ini iblis. Iblis ini akan mencari titik terlemah manusia. Itu di dalam tafsir-tafsir dijelaskan. Makanya kita ini penting benar mengucapkan kalimat a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa jadi a'udzubillah dipakaikan di situ? Karena Allah ini mencakup semua ngaran Tuhan. A'udzubillah ini mencakup semua ngaran Tuhan. Kenapa? Sebab karena setiap detik, setiap hal kita ini memerlukan nama Tuhan itu. Ketika kita ini lemah, mungkin yang kita perlukan Allah nang kawi. Tapi kan kaulah kita. Ketika kita ini bertemu sebuah masalah yang memerlukan sabar, kita memerlukan Allah nang sabur. Ketika kita berjumpa dengan nikmat, yang kita perlukan Allah nang syakur. Nah kaulah kita mendetiksi itu kada kawa. Makanya sabarataan kita rangkum diajarkan oleh agama dengan nama Allah. A'udzubil sama dengan Bismillah. Nah minta. Nah kita ini perlu benar berlindung lawan Tuhan Bapak Ibu. Perlu benar karena iblis ini kadang berhenti dia mencari titik yang terlemah untuk kita. Supaya apa? Supaya kita ini gagal di hadapan Allah. Umpama orang ini penyembahyang kuatnya nih kayak apa aja malah ini sedih bila kada sembahyang. Ini kada mau gaduhi lagi nih tak. Kada menggaduhi lagi karena hamba itu kuat di pintangan situ. Kada digaduhinya lagi. Dicarinya titik yang terlemah kayaknya. Oh, ini ketujuh makan minum. Nah, di sini dihantupnya supaya kada puasa Ramadan kayaknya. Kawa pulang nih puasa Ramadan kuat, nya kada menggaduhi lagi. Kada ada lagi di puasa Ramadan tuh nya mau tak atik di sambahyang ada lagi nya dicarinya pulang titik terlemah. Ternyata orang ini kelemahannya sayang di harta, maka dibakhil dihantamnya. Ada aja kalau kita bertamun orang tuh penyembahyang, orang tuh puasa sunat, apalagi wajib, tapi kumatnya bilang kada ketulungan, ingkitnya kada ketulungan, nah gagal dalam beritaan. Ini iblis. Makanya kita perlu a'udzubillah minasyaitonirrajim ini. Maka bila orang itu ba'a'udzubillah, satu orang itu sampai ke titik puncak makrifat kepada Allah. Kenapa? Sebab karena dengan kalimat a'udzubillah oleh seorang hamba ini dia mengerti betul bahwa hanya Allah yang tempat kita berlindung, nang lain dari Allah kan akan mampu mengusir syaitanirrajim ini. Jadi orang nama makrifat itu kapan? Ketika muntungnya mengucapkan kalimat a'udzubillah, nyaman benar makrifat ini. Biar nang ini andok nang bilang nang ke atas langit mencari makrifat. A'udzubillah itu aja berarti kita sudah mengerti makrifat kepada Allah nang bisa kita andalkan hanya Allah. Nang kedua kita mendapatkan cinta Allah. Di mana dapat cinta Allah? Karena kita sudah menjadikan syaitan itu sebagai musuh. Apa ini kita sambung kalau gini nah. Pian mengantuk ulun gin mengantuk juga nih. Sama aja. Nah ini amun panjang itu membahas auzubillah, cuma kembali ke sini tadi. Kada pulangnya. Ini syaitan nih maksud ulun, dibahil kadanya. No, dicarinya titik terlemah kita ini. Di mana titik terlemah kita?
Jenya ini ketujuh ini amun dianjuani lawan sabu-sabu. Lalu minum minuman keras, lalu menyabu. Ada aja kalau terdengar kiai menyabu. Kiai menyabu ada pian. Maka ada ribuan muridnya minum minuman. Ulun pernah hadir di majelis taklim itu, bakontainer minuman Coca-Cola ini gratis minumannya. Ya ini hilang tanpa pesan orang itu. Sekalinya ulun bertamuan, nah penjung kada terdengar lagi kiai ini gaungnya pas umrah tadi. Pak Ustadz udah tahu beritanya ya? Kada tahu jelun, belum jelun. Nyabu Ustadz. Tapi dia sulit ditangkap karena dia dekat dengan orang-orang penguasa besar. Na'udzubillahi min dzalik. Mudahan salamatan kita berataan. Ayo kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sekalinya kuat kita nih kada harapan menyabu, amun menyagu kawa limping sagu macam-macam kamana. Nah dihantamnya kepada perjinahan. Ini nih ada aja kalau nang bebulang sekalinya limekung betianan jantupnya. Ada sanggup mengendalikan suanang hambeter ini. Pianang ini ulun paksa belu lucu, ini mengantuk udah. Ini sampai jam madang sampai yang gerhana matahari kan kita nah. Ngok bener pian nenek. Pian ini kayak tukang parkir tarus-tarus. Mbah itu pulang, ayo kita tarusakan nang umpam. Ini nih kada kawa ini, kawa mengendalikan bapak ibu, kada harapan berjinanya. Ada aja kalau lakinya taat luar biasa, aram sakalnya bininya selingkuh lawan kaum. Mok benar, ada menutup kemungkinan. Amun ini kuat nenek, ada aja. Nah kamana pulangnya larinya ini ya, kamana larinya nya. Jadinya ini nah, orang ini kelemahannya ini hendak berduit kayak orang, tapi jalannya di bumbu-bumbuinya kelemahannya, kamana kariba. Nah, ya nam gawe riba. Tahan pulang di situ ada kau riba. Nah, larinya ke muntung. Nah, muntung kada berkata, memandir orang, memfitnah orang, mencaci orang, menghina orang, gagal bertahan. Kada semudah itu perjuangan kita dalam dunia ini. Makanya andalan kita a'udzubillahi kita melawan syaitan kada mungkin kawa. Kenapa jadi kada mungkin kawa melawan syaitan? Karena syaitan ini melihat kita. Kita kada. Pian biar raja kuntau batampar lon orang nang kada melihat. Tampari batang pisang seorang maka bidulan terus. Satu ini ada kawa ini setan ini ada di sini melihat setan. Hendak melihat setan nyaman rarap beratan nah saberatan dirarapi ini begundul bicaramin melihat tuh tuyulnya mau bener pian ini ya Allah ya Allah. Ini satu itu. Kita sama misalnya karena sakti melihat lawan setan, kesaktian kita tetap kalah juga kita. Kenapa? Inya senior, kita junior. Pengalamannya lebih banyak dari kita. Tetap kata kau manang kita. Anak pian tuh kayak paja pintarnya kata kau membubung lipian. Anda kau pian senior. Kayak apa aja ketahuan jangan ngawitan nih kami orang jablay. Soalnya nak kain ini kelakuan abah bahari kayak itu. Senior ini senior. Anak kawa juga. Kata kau melawan nih. Kawan kita melawan nih senior. Kenapa kah? Ada aja kalau kawitan menggagal di bubunguli kakanakan banyak nih. Ada aja. Nah tapi napa? Nah syaitan kada mematian kita mati. Tetap kalah kita. Makanya kada lain kita harus kembali kepada Allah. A'udzubillahi minas. Sama kita ini nah ada anjing nang ganas, kada mayu tanahnya kita melawan anjing nih tuh. Kiau ampun anjing selesai.
Pauan mau pauan mingun anjing ngelinya. Pauan anjing pian tuh nak ya Pak. Jenya ranayam anjingnya. A'udzubillahi minas. Jadi amun hendak menjadi ahlul ma'rifah, a'udzubillah minasyaitonir rajim, maka syaitan tidak akan pernah bisa berdaya. Kemudian wallahu alam bisawab. Nah, ini ingat aja kalau tadi intinya tadi sampai yang Idul Fitri kayaknya sini nih andai kata kayaknya bertemuan, kada ingatan takbirnya jangan daur memberi malu ulun supanan, maka pian mengajar juga di masjid itu jurang. Ada kayaknya nih bertemuan kayak ini nek. Kada ingatan kayak pamauk imam dah bilang sidin mau ngarang khutbah ini lah hendak nang api-api. Mudahan selamat kita beretaan, mudahan selamatan kita beretaan, mudahan Ramadan tahun ini nah menjadikan kita Ramadan, membentuk kita menjadi hamba Allah yang muttaqin. Amin, Allahumma amin. Mudahan Ramadan akan datang kita bertemuan pulang dalam kesehatan dan keapiatan. Andai kata ini Ramadan yang terakhir buat kita, mudah-mudahan Ramadan ini menjadi perbendaharaan surga kita. Amin, Allahumma amin. Faya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik عليه وعلى آله فيا أيها الرجل منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kemudian Bapak Ibu, ulun sebenarnya ada giliran ulun lah hari ini, cuman ulun hahapusakan biar udah anggap aja ini pertemuan pengajian ulun nang sambungan nang minggu akan datangnya enak. Karena apa? Tolong doanya ulun, karena ulun hari Sabtu ini kan isuk Jumat leh. Nah Sabtu meniniwahan bener ulun ini nah ayo sudah nah berangkat umrah dan ke Mesir di ziarah. Tolong doanya mudahan diberi kemudahan, kelancaran. Cuman apabila jerpian hari rayanya ulun pribadi umpat Sabtu tetap ulunnya, tapi andai kata isok hari Jumat bujur juga karena di dalam hisab nah kada jadi ampihan. Bah iya saku ulun aja nang sabulan ini pengajian nang maniniwahan nah. Karena menurut hisab memang timbul satu Syawal sudah. Nah, menurut hisab, cuman kadang kau dilihat lawan mata telanjang, makanya oleh pemerintah dinaikkan derajatnya. Nah, jadi sama pada bujur ini. Cuman bilanya isok hari raya, jangan hari Sabtu sampai yang idnya itu kada hari raya lagi pian sembayangnya. Nah, terpaksa sembahyang nang 2 rakaat tadi bersusunyian. Nih, termaksudnya nih solusinya nih. Ada, jadi nggak sekali lagi boleh kalau sungai lagi kayak kata orang hari Sabtu ada sembahyang. Oh, jarang bulik itu nah. Nah, jadi kata Bapak memang timbul dalam ilmu hisab. Tetapi nah kada melihat lagi lawan bulan. Nah, minto aja. Nah, kemudian pulang oleh Al Habib Abu Bakar bin Salim ini ulun ada kitabnya Aglal Mawahib, itu sangat dituntut Jumat akhir di bulan Ramadan untuk qada sembahyang berjemaah. Amunnya kada kau berjemaah nah di rumah lawan bini kah sembahyang 5 waktu qadaan itu di Hadramaut itu ulun ada kitabnya Habib Abu Bakar bin Salim Sahib Inat itu nang mencetusakan ini qadaan 5 waktu di akhir Jumat Ramadan. Jadi ulun kada pernah meninggal nih, amun ulun hari raya Jumat, maka Jumat tadi ulun kada qadaan sayang ulun. Nah 5 waktu. Jadi pamulaannya zuhur dulu 4 rakaat. Kenapa jadi zuhur dulu? Karena pamulaan nang wajib zuhur. Itu nah. Pamulaan nang wajib hanyar asar, hanyar maghrib, hanyar isya, hanyar subuh selesai. Himbah sampai yang
Jumat sangat dituntut itu. Nang bagusnya berjamaah supaya apa? Supaya kita tak tutupi jamaah nang setahunan tuh. Kan kita ini sambayang aja asar tapi kan ada berjamaah ada pasaratan munjun. Ada aja juhur kita nih kada nah tak tutupi itu setahunan. Bagus lagi misalnya imbah sampai Jumat di sini tapi binian kada tahu empat leh. Langsung qadaan ajan dulu cuma jangan bamik kayaknya dahur di jalan tol tuh sembahyang apa pulang jorang jadi ajan hanya kamat nah sampai yang asarnya kayaknya pulang kamat jadi kada perlu ajanan lagi hendak ajanan kalau lawasan bagus saja pang juga jadi kamat saya kong ngobrol sembahyang nah kada apa-apa benyaring imamnya jadi amin makmum amunnya kada kawa kayak ini lawan bini nang kada datang bulan jadi biniku lawan bini saya kongnya mana ada bah mau bener kita nak sembahyang mana tak apa kita nah sembahyang